Esta planta se llama polocote o girasol mexicano silvestre. Es considerada como maleza con una capacidad de crecer rápido y con la capacidad de absorber los nutrientes del suelo de una manera fácil y rápida. Esta planta también sirve como alimento para vacas, que les ayuda a la producción de leche. Su floración es de abril a noviembre, el cual la floración es rica en néctar y polen, que atrae una gran variedad de insectos benéficos y polinizadores. Las raíces del polocote son importantes para el suelo, ya que ayudan a reducir la compactación del suelo, mejorando su porosidad y drenaje, además de aportar materia orgánica a través de sus bastantes hojas, que deja al terminar su ciclo de vida. Espero te haya gustado saber sobre la planta del polocote.